Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Saniscara Pon wuku Pahang, tanggal 27 Desember warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, kahanan sungsut ring manah krasayang ring Banjar Kaler, Desa Adat Satra, Kecamatan Klungkung, Sukra galah tengai. Krama adat miwah keluarga ngiringang Sang Palatra, Desa Made Bunter, nuju setra adat ring pamargin palebon tingkat madya. Pamargi inucap pinaka cihna bakti sepisanan panghormatan ring sajeroning dedikasi Sang Palatra salami maurip. Sang Palatra, Desak Made Bunter, seda ring tanggal 31 Oktober sane lintang, ring Rumah Sakit Umum Klungkung sangkaning komplikasi hipertensi miwah jantung. Salami maurip, Sang Palatra kauningin pinaka pedagang jaja Bali sane ketah anggen upacara, sakadi jaja uli, jaja begina, miwah satuh. Manut okan Sang Palatra, Dewa Soma, sane sapisanan pinaka Bendesa Adat Satra, upacara palebon wau sida kamargiang ring tanggal 26 Desember, mawinan kapiambeng karya ring Pura Tanggahan Peken Bangli miwah pangrauh rainan jagat Galungan miwah Kuningan, pura inucap mapaiketan sareng pelawatan ring Desa Adat Satra. Dudonan upacara palebon nganggen tingkat madya, nganggen upakara bebangkit suci, saji sorwan, miwah banten tetaban sawa. Edannyane sampun kakawitin daweg tanggal 25 Desember, antuk ngamargiang matur piuning, nunas tirta, miwah ngulapin. Raris ring puncak upacara, kamargiang upacara ngening, mapapada, nyiramin layon, ngaskara, mendak bia, kantos maperas. Samian edan upacara kapuput olih Ida Pedanda Gede Putra Kajeng saking Griya Gede Takmung. Wusan upacara, layon raris kairing nuju setra adat Satra antuk doh sawatara 2 kilometer. Edan selanturnyane kamargiang pangesengan miwah nganyut ring campuan tukad jinah. Titiang madrebé rerama Bandung punika sungkan memang mawiwit saking umur, dados faktor usia, sehingga niki umurnya ampun kirang langkung sampun 90 tahun, sehingga pada usia seperti nika rentan terhadap berbagai penyakit. Salah satu penyakitnya adalah hipertensi dan juga nika asal nika ada kelainan jantung. Meninggalnya nika adalah tanggal 31 Oktober. Setelah itu maunya kita lakukan upacara palebon, tapi karena berbagai upacara, ada upacara di Tanggahan Purnama Kelima, kita masih ngiasahang karena di Tanggahan Peken Bangli itu di Betara Susunan di sini ada hubungan di sana, di semetonan. Sehingga kita ngiasahang kali itu sampai berakhir penyajian Galungan. Setelah Galungan juga enam jaga, kita juga taruh di rumah sakit, dititip, kemudian Kuningan, sudah itu sampai berakhir di Bekion Pahang. Sehingga 2 hari setelah selesai susunan riki aturan masalah, kita baru melakukan upacara. Cuma pesan beliau sederhana, maklum orang desa, sederhana pesannya, kita disuruh untuk tetap jadi orang jujur, orang besaji. Karena menjalani hidup kalau sudah jujur bebas. Itu saja, ya. Di mana pun kita, kejujuran itu diutamakan, kemudian dalam melakoni pekerjaan besaji, apa pun pekerjaan dilakukan, jangan ngupara untuk cabang-cabang. Tekuni, jalani itu saja. Bahasa orang tua kan polos. Ring kala inucap, Déwa Soma sané taler kasengguh pinaka sané nuénang Taman Sari Sila Yukti, pinaka lembaga pelestari tradisi Bali sané sampun wénten duk 2014, ngaturang parama suksema majeng samian krama Banjar Kaler, Désa Adat Satra, prajuru désa, dinas, Rumah Sakit Umum Klungkung, miwah pasemetonan sané sampun ngrestitiang tur ngicénin sokongan. Kaaptiang, Sang Palatra sida nyujur sunya loka. Indrawan, Bali TV. Pamiarsa, sabeh deres miwah angin baret sané nglintang rahinané mangkin ngawinang Pura Dalem Gedé, Désa Adat Abianbasé, Kecamatan Mengwi, Badung, katibén runtuhan carang taru kepuh. Taru sané sampun mayusan panyatusan warsa inucap, ngusak témbok panyengker miwah sawatara palinggih pura. Sabeh deres miwah angin baret ngawinang carang taru kepuh runtuh sané magenah ring sisi kangin Pura Dalem Gedé, Désa Adat Abianbasé. Runtuhan inucap kauningin krama sawatara galah tengah 6 semeng. Carang antuk diaméter 70 sentiméter inucap ngusak témbok panyengker, sawatara palinggih sakadi Gedong Agung, Ratu Nyoman miwah panyimpenan. Nguningayang indik baya inucap, krama raris nglaporang majeng BPBD Kabupatén Badung. Tim BPBD Badung sareng krama masikian ngetep tur mresihang carang kayu, mangda wewidangan pura mawali bersih. Bendésa Adat Abianbasé, I Madé Sunarta sané nyelehin langsung genah inucap maosang, pacang digelis maparuman sareng prajuru indik renovasi pura sané rusak punika. Kira-kira jam 5.30, karena adanya angin kencang, puting beliung, sehingga pohon besar kepuh di Pura Dalem Gedé Abianbasé niki tumbang. Jadi, beberapa ranting yang tumbang, sehingga menimpa gedong agungnya, gedong penyimpanan dan lagi satu pelinggih, tiga pelinggih yang kena dan penyengker. Kami menindaklanjuti, akan segera berharap untuk direnovasi, diperbaiki. Mungkin nanti malam ada rapat desa dengan para pemangku dan selanjutnya, sehingga dalam waktu yang singkat kita berharap bisa kita renovasi kembali agar bisa di, apa namanya, kembali seperti yang sedia kala. Madé Sunarta sané taler pinaka Wakil Ketua DPRD Kabupatén Badung ngwewehin, krama mamocol sangkaning rusaknyané palinggih punika katarkayang kantos 500 yuta rupiah durung sarana upacaranyané. Winata, Bali TV. Indik upacara ngruak ring Bali. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih, ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastane nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun baju pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. terjadi di Nusa Penida. Cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Pamiarsa, sadurung nglaksanayang pawangunan, krama Bali patut nglaksanayang upacara ngruak. Upacara inucap taler kamargiang olih krama saking dura Bali sane membangun ring Bali. Asapuniki indik semertin pamargin upacara ngruak sane kaaturang majeng pamiarsa. Upacara ngruak madaging nilai spiritual sane ketah anut adungang sareng kauripan krama ring sajeroning nyinggihang alam. Jero Mangku Wayan Purna, pinaka pamangku Ngurah Agung Pura Desa Kesiman nugesang, upacara ngruak pinaka pahan pamargi sane kamargiang sadurung ngwangun wangunan anyar, inggihan paumahan utawi wangunan sane lianan. Upacara ngruak matetujon nunas panugrahan majeng para leluhur, mangdane sida ngemit alam Bali pantaraning manusa sareng alam, tur daging-daging sane wenten ring tanah sane kawangun inucap. Ring pamarginnyane, ngruak ketahnyane katurang banten pabiuh kaonan, banten pangreresik jangkep, banten panyapuh, soroan, sayud pangamayan, asiki pejati ulu banten, caru ulam brumbun, miwah banten pangruak jaga satru inucap, bentuknyane unik, inggih punika marupa kalih nasi wong-wongan sakadi manusa, madaging kalih buah mawarni barak, miwah kalih buah mawarni petak. Nasi wong-wongan, cihna pangrestitian umat mangda sakancaning sane kaon ring genah inucap, nenten ngulgul i manusa sane pacang wangun ring genah punika. Asapunika taler, asiki pejati kalinggihang ring sanggah surya, kawewehin, yening magenah ring carik, patut kajangkepin upacara nuntun Ida Betara Sri, tur kalinggihang ring Pura Ulun Suwi. Nanging, yening genah inucap kantun makontrakan, upacara nuntun nenten kamargiang. Itu kan istilahnya pembersihan dari tempat atau karangnya yang dipakai pembangunan. Nah, istilahnya kita di Bali itu kan mengenal istilahnya itu disebut dengan kala gitulah, kala gitu. Untuk menetralisir beliau itu memindahkan dari tempat tanah yang kita bangun. Itu fungsi untuk ngruaknya. Dan membersihkan semua aura negatif dalam tanah yang akan dibangun. Kalau niki bekas sawah punapi indik malih? Kalau untuk dari bekas sawah, kalau untuk hanya ngruak aja sebenarnya itu kan ada tuntutan acaranya sebenarnya nih, kalau istilahnya nuntun lah Sri. Sri. Nah, itu nuntun Dewi Sri dan nyapuh, di apa, dibarengin dengan adanya pecaruan alit. Sedurung nika belum bisa dibangun apa-apa. Sebelum dibangun, karena posisi kita di Bali ini kan identik dengan upakara, dengan upacara kan, upacara banten gitulah istilahnya. Nah, itu untuk menetralisir dan membersihkan tempat itu betul-betul real dari alam-alam gaib gitu aja. Iya. Berarti kalau dilakukan, tidak dilakukan, kenapa itu? Nah, kalau misalnya tidak dilakukan, nah, kemungkinan besar juga kita ada istilahnya kan yang tidak kelihatan dari kasat mata itu kan istilahnya gangguan lah, seperti itu, gangguan. Dan bisa juga kadang-kadang tenaga yang mengerjakan sesuatu di tempat itu bisa adanya istilahnya gangguan-gangguan dari niskala. Ya, niskala ya itu. Jero Mangku Purna maosang, sapasira sane ngwangun ring Bali patut nyinggihang budaya lokal marupa upacara ngruak, pamargi inucap, antuk ngelingang samian krama, kautaman kahanan imbang pantaraning alam miwah manusa, tur palemahan. Dresta inucap kantun nglimbak ring tengahing krama Bali, saha patut kalestariang kantos kapungkur wekas. Sweca, Bali TV. Indik luu nyemerin margi Padang Sambian, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Delapan penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berlangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut, Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejen. Pengempon titiang selaku anggen pangayah, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Tembang Bali ring rahina Lan Suradite pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, kantong luu kapanggih matumpuk salantang Jalan Gunung Tangkuban Perahu Padang Sambian, Denpasar. Luu inucap kagenahang olih krama ring sawatara genah sane ngawinang wewidangan inucap cemer. Luu ring sisin margine taler ngulgul krama sane mentasin margi inucap. Ring tengahin pangandekan panutupan TPA Suwung, selain saking tim liputan Bali TV, tanggal 26 Desember, kapanggih kantong luu sane nyemerin sawatara genah salantang Jalan Gunung Tangkuban Perahu kantos ganggang paumahan kramane. Yadiastun sampun wenten banner larangan nenten ngutang luu, nanging kantun wenten krama sane ngutang luu irika. Ring sawatara genah, kawentenan kantong luu nyemerin margi miwah trotoar, sane ngawinang mabebengu tur nyemerin wewidangan punika. Manut krama sane nenten kayun mawawancara, luu ring wewidangan Jalan Tangkuban Perahu Padang Sambian, kramane sampun naur iuran jasa angkutan. Artosnyane, wenten petugas swakelola sampah sane ngangkut luu nganggen truk utawi moci. Sakewanten, kawentenan luu sane daat akeh, sayang sareng petugas swakelola, nadosang luu inucap ketahnyane nglangkungin galah antuk maangkut. Napi malih ring pangrauh liburan, luu sayan nincap. Kramane ngaptiang, instansi sane mapaiketan, digelis ngicenin panampen antuk nreptiang kawentenan luu, tur sesela ring wewidangan inucap. Napi malih, rawi mangkin Pemerintah Kota Denpasar, kaptiang sida nes kawentenan luu sane makutang ka TPA Suwung. Wantah pinih akeh 50% saking wilangan harian, salami masa transisi, kantos 28 Februari 2026. Pinaka prasarat nglanturang galah panutupan TPA, tur matutang pengelolaan sampah mandiri saking sumber, nglintangin TPS 3R, TPST, miwah sistem pengelolaan sampah berbasis sumber. pangupaya inucap antuk nyokong panglimbakang pangelolaan luu ring Bali, mangda TPA suung, yukti-yukti sida matutup tur nénten mawasana kaon majeng palemahan Bali. Winata, Bali TV. Indik Buléléng nyegara gunung, orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, mantan Bupati Buleleng, Putu Agus Suratnyana ngicenin paweweh indik arah pembangunan miwah pariwisata ring Buleleng. Silih tunggilnyane ngulengang ring kautaman ngemit kelestarian palemahan ring tengahing panincapan panglimbak pariwisata Buleleng. Ngeninin indik konektivitas jangka menengah, dane ngulengang indik panglimbakang Pelabuhan Celukan Bawang pinaka genah destinasi kapal pesiar, manut dane, Buleleng madue selah sane ageng antuk nerima pangrauh wisatawan kapal pesiar, mawinan benua sampun dahat kosek. Dulu dah, jangka pendek. Jangka panjang saya nggak ngomong bandara, nggak ngomong. Jangka menengahnya pelabuhan kapal pesiar. Kalau lihat destinasi kita lihat ya, ini karena punya bis, destinasi pariwisata yang dari benua itu hampir 30 kali lipat sama yang datang ke Celukan Bawang. Jauh sekali. Masalahnya, apa namanya, pelabuhannya ditambah ininya, diperpanjang deknya. Itu aja dulu lah. Agus Suratnyana ngelingang mangda Buleleng nenten wantah uleng ring pariwisata buatan, sane sampun sayan katilarin wisatawan asing, dane ngulengang mabuatnyane panyayuban sane becik ring kawentenan giri miwah segara. Selain saking segara, Agus ngaptiang kewenangan pengelolaan wilayah laut 12 mil sané rauh mangkin wenang provinsi sida kakelola Kabupatén Buléléng. Mawinan Buléléng madué potensi diving saha terumbu karang sané dahat luih, sané patut karaksa becik olih daerah. Lianan punika, dané ngulengang indik kapatutan ngemit vegetasi majeng para investor hotel. Dané ngaptiang utsaha nandur taru sané madué daya serap air tinggi, sakadi trembesi miwah tiing, kaunggahang ring uger-uger pawangunan. Yasari Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatranya tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangrembak Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.